Apa masuluh di baju berak, ah? Suluh nah raga kéné jenang belié. Nah, beli agung lagi masanding ngajak Raden Galuh, kéné jegég Raden Galuh, perawatan per bulannya 10 juta setengah. Nah, Ratu Dwagung, niki wastané pucuk dicinta ulam Mamah Ming. Maksudnya? Pucuk dicinta ulam putih, Pak. Tapi beli agung, Dwagung Gusti, nggih, banggiang Ida Irama, jadi turun aja muni dong. Sayu api beli agung, tangiang titiang ring purian, ki sareng kudu packing titiang. Nggih, nggih. Sayu api banggiang titiang Rasiti rika ring pemerajan. Awas beli tan bagus tan ganteng. Nggih, tiang ngiring. Jalan Rai. Ya. Durus beli titiang matang Rasiti. Di, melah beli, beli agung.